Cama kunithokozani bantwana bakomoya, cama kunithokozani bethuna. Last week ke bendithethe ngezinto okanye ngendlela umuntu onesithunywa ke athi azilandele xa ephakamisa isithunywa sakhe. And then ngoku ke ndizawuthetha ngoba umuntu onesithunywa zinto naye angazithandi okanye zintoni ekumele uba azithathele ingqalelo, ne? So ndizawuthetha ngezo nto namhlanje. Okokuqala ke bantwana basekhaya, uba ukhuthele ekuphakamiseni isithunywa sakho, naso siza kukhuthalela, naso siza kuvulela izinto, naso siza kunika intlahla yakho le onayo. The minute ke ungasikhathaleli, the minute uvilapha, naso siza kuvilaphela ngalaa ndlela wena ovilaphe ngayo. Sikuvalele kwanto, singakukhululeli kwanto, kuvele kuqine nje kungabikho nto elungayo. And then ke ngoku xa ungumntu onesithunywa ke funeka uzi-understandile uba wena ziba khona izinto ozenzayo nezinto ongazenziyo. Isithunywa ke asimfuni kakhulu umuntu othanda indawo ezigcwalayo, umzekelo koomaklabhu, nje indawo zokusela, manditsho kanjalo. Xa ungumntu onesithunywa funeka uyazi uba isithunywa sizifuna iindawo ezinjalo. Uba mhlawumbi uyanqanwa, thenga into zakho uzihlalele endlini. And then ke ngoku xa ungumntu onesithunywa ke kumele uyazi uba mhlawumbi kwi-relationship uba isithunywa sakho awukasithobeli, okanye ngoku isithunywa sakho sowusithobela, azawuba khona amagingxigingxi kwi-relationship yakho. Lizawuba khona ixesha apho wena odikwayo khona, umzekelo uba umyeni wakho uyafika uvele emsebenzini, okanye i-boyfriend yakho ibiyafika ivele emsebenzini, ubone uba yho asana ngase ungabikho secala kwakhe, ngasangakuphathi, ngasangakuthini. So xa ungumntu onesithunywa ke ukwi-relationship, funeka umntu lo ukwi-relationship naye aku-understande, nawe understandise okanye ummithe ke halfway. Kodwa ke xa ungumntu onesithunywa, when it comes to i-relationship kuba nzinyana, ngoba kaloku ngelaa xesha mhlawumbi wena osemudini ngalo, sona isithunywa sakho asikho semudini sokubanjwa, in terms of ukubanjwa ke xa ungumntu kwi-relationship. Ngoba abakhona amaxesha xa ungumntu onesithunywa whereby udibana notata wakwakho okanye ne-boyfriend, ubone uba yho Thixo wam, lo mntu ngase ndingabikho nje ecaleni kwakhe, ngasanga ndibambi, uzonyanye wena self, okanye ibe ngasuskriме kakhulu ukhale ngoba ufuni lo mntu abe lapha ecala kwakho. Kumele uzi-understande ke mntwana kamoya, kuba khona loo maxesha ubone uba ngase ungaphathwa nje, ngase ube nguwe, ube free, kungabikho mntu oza kuhlupha. Same applies noba ungumntu ongubhuti. Xa ungumntu ongubhuti onesithunywa, liba khona ixesha apho uzifuna uwedwa, ubone mhlawumbi uba unomama kwakho endlini okanye unosisi wakwakho, ibe ngase nje laa mntu akakunika ispace sakho wedwa uzihlalele, ibe khona ke laa xesha loba umcinge. But ngenye ixesha ke ngoku sowumcingile, xela apha phambi kwakho, umfundi laa mntu umbona apha phambi kwakho, ngase nje ube wedwa, ube nexesha lakho wedwa. So ezinye izinto ke efuneka uzinothise xa ngumntu onesithunywa zezo. Isithunywa siyalithanda ixesha laso. That's why ufumaniseke uba xa ngumntu onesithunywa uthanda ukuhlala wedwa, awuthandi uba around abantu, awuthandi uba around abantu abahlebayo. Isithunywa nje sipure bethuna, si-clean kakhulu, asiyifuni nje into enintsi. So yile nto ke xa ngumntu onesithunywa, when it comes to i-relationship, funeka umamele umoya wakho ubuxelela ntoni na. Xa ungena kwi-relationship okanye xa ukuloo relationship okuyo okanye ukuloo mtshato wakho, funeka isithunywa sakho usimamele uba sikuxelela ntoni na sona, okanye umoya wakho uba njani na xa u-around loo mntu lo. Utsho ke ngoku ukwazi ukubona uba hayi isithunywa sam asimfuni lo mntu, isithunywa sam siyamfuna lo mntu. So isithunywa ke ndingathi siyakhetha kakhulu. Even when it comes to uba ungumntu mhlawumbi uthanda itshomi, siyakukhethela, siyakhetha kakhulu, sinento eninzi isithunywa. But the moment uzi-understandayo, the moment uphila, the moment uba right, but the moment ukufail ukuzi-understand wena, kulapho ke ngoku izinto ziqala khona zibe nzima. Ngoba xa uzi-understandayo kuba lula, xa ungazi-understandi ke kuba nzima kakhulu. So zizinto ezofuneka uzazi ke xa ngumntu onesithunywa uba ziyakwazi ukwehlela, funeka uzilindele.
funeka uzazona ngulo muntu one-moods ezitshintshayo nje out of the blue ungenziwanga nix. Then ke ngoxa ungumntu ongusisi okanye masithi ungumntu otshatileyo, mandibe kanjalo, xa ungumntu otshatileyo unesithunywa funeka uyazi uba xa uthandazayo umtshato wakho uyawubika, okanye lo mntu otshate naye uyambika. Okokoko ke xa uthandaza funeka uyazi uba into ezinjalo uyazimenshina, ngoba kaloku utshatile ngoku, kudityaniswe iifemeli ezimbini, wakhutshelwa ilobola. Then ke ngoxa uthandazayo kuyanyanzeleka uba usibike isithunywa sakho, okanye usibikele isithunywa sakho uba mna ke kabani nditshatele endaweni ethile. So ke ngoku khe nindiphe ithuba loba ndibe nako ukuhoya umyeni. Iyenzeka iba kungazuba nzima, ngoba imitshato emininzi iyaphela ngenxa yesiphiwo. Iingilosi ke zinjalo, le nto kuthiwa ke isithunywa le nto kuthiwa xa ungenwe sisithunywa ungenwe ziingilosi zokuthandaza. Iingilosi zokuthandaza ke azifuni nje into ephuma ebheka ecaleni. Yile nto ufumaniseka uba ungumntu onesithunywa, uba uxokile, masithi uxoke ngento, laa nto ivele ikuhluphe nje, ikuthotsharishe, ibe ngathi ungakhala ngelinye ixesha, ibe ngathi ungathetha inyani ngelinye ixesha, ube uxokile, sibe sikuthotsharisha sona, sibe singayifuni laa nto ubuyenzile yokuxoka. So xa ungumntu onesithunywa ke funeka uyazi uba nguloo mntu ke u-innocent, ndingatsho kanjalo. But ke kwiindlela esizihambayo sentsho uba kwimpilo esiyiphilayo ukuba innocent nje kuba nzima kakhulu. So yile nto ke funeka like ezinye izinto uziqhelanisa uba hayi uyazi-avoida, then ezinye izinto ke ngoku uyazenza even though isithunywa sakho sizawukhalaza. But into ebalulekileyo yinto yoba xa ugqibayo ukwenza ezo zinto zakho kumele nje usihlambulule, so that sizawuba clean nje, sibe active. Injalo ke abantu abahle, the minute ke uzi-understanda xa ngumntu onesithunywa kuba ngcono, ngoba ngenye ixesha uyakwazi ngokuthi udibana nesithandwa sakho okanye udibana nomyeni wakho, masithi nenza inkonzo yaserumini, nenze loo nkonzo yaserumini, isithunywa sikhalaze okanye sikhweleze. Siyakhweleta kakhulu, ngoba ngoku sowuqonda uba hayi usemudini, niqhubile ke loo nkonzo yini yasekamereni, but xa nigqibayo ubone uba yho Thixo uyazonyanya, ubone ngathi ungathwala izandla entloko, ukhale kakhulu, utsho isijwili, ubone uba yeyi wonile mani apha. So isithunywa ke siyinto enjalo, sithanda ubuklini, sithanda nje indawo epure, asidibani nongcoliseko. Ngoba the moment usenza inkonzo yaserumini ungcolisekile, so that's why uvele uzive ngathi ungakhala kakhulu, uzive uzisola, uzive ngathi ungathwala izandla entloko, uskrime. So ke ngoku kufuneka ke uzi-understand, uziqhele indlela oyiyo, uyayibo, ngoba ke ngoku nguloo mntu onesiphiwo naso. Yile ndithi ke xa uzi-understandayo kuba ngcono. So izinto ezinjalo ke funeka nizijonge nje kakhulu nazo. Zizinto efuneka nizijongile ke ezo, ngoba imitshato yabantu iyaphela ngenxa yesiphiwo esingalandelelwayo. Ngokunjalo ke nee-relationships ziyaphela ngenxa yesiphiwo esingalandelelwayo. But the moment ulandelela noko uyulibona utshintsho, but the moment uhleli phantsi akubikho tshintsho at all. But ke ngoku into efuneka uyazile ke yinto yoba isithunywa siyakhweleta kakhulu, siyakhweleta nje kakhulu. So the moment uzi-understand indlela oyiyo, the moment kuba lula uba wena ubonde nesithunywa sakho, ucommunicate nesithunywa sakho njalo. So yonke into uyayibika ke mntasekhaya, yonke into uyayibika, akho nto ongayibikiyo, ngoba nabo xa ilixesha loba bagqithisela imessage, akho messages abathi bazifihle, bayakubonisa yonke into. Noba mhlawumbi umyeni wakho uyatshita, uyakuboniswa. Noba mhlawumbi nguboyfriend or girlfriend uyatshita, uyakuboniswa. Noba kukho umntu ozama nje ukwenzela izinto ezimdaka okanye ukusebenzisela amayeza amdaka, uyakuboniswa oko. So funeka uyazi ke ngoku uyayiboniswa yonke into. Noba mhlawumbi ngumntu
oyi-family member ozama nje indlela zakhe ezingekho right uzaziboniswa. So kufuneka ke ngokuyazi uba hayi wena uba ngulo muntu oboniswa njalo, uba ngulo muntu omamela umoya wakhe okanye umamela i-inner voice yakhe uba imxelela ntoni na. So ukuze kube lula yonke into funeka uyazi uba isithunywa sakho uyasi-understanda naso, ngoba isithunywa ke siyakwazi nokuthi umzekelo masithi uzawubheka e-mall ne, but ke ngoku xa uzawubheka e-mall kuvele kubekho nje into ekwenza umoya wakho ungabikho right, okanye nje into eza kutshintsha ingqondo zoba ungabisaya e-mall, okanye kubekho into ekuxelela apha ngaphakathi uba hayi man sukuya e-mall, sukuya. Funeka uyimamele laa nto cause ikuzube laa feeling, iyi-feeling ekuxelelayo uba no man ikhona into eza kwenzeka endaweni ethile ngexesha elithile, so wena sukuya. Sentsho uba ziindlela zokusindisa ke eziyana. So isithunywa ke bantwana basekhaya singumoya nje ophilayo, izinto zaso sona zisenza ngomoya, siyasensa kakhulu. So the minute nawe ke ngoku communicator naso, the minute uzawusensa nje kakhulu, uyayibo yonke into eyenzekayo uyisense. So ukuba ke mntasekhaya uyaqhubeka qha ngokuthetha naso, ucommunicate naso, uzile, uphalaze, kulapho izinto ziye zityhileke khona, kulapho izinto ziye zivuleke khona. So namhlanje ke umntu makazi understand ubuyena, azi understand ubunjani ukuze kuzoba lula.